Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Terā hoʻi mā, ʻia ora na faʻahou ā tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana nei. Tei ʻō nei tātou i teie tāʻatiraʻa Puna Reo i Piha ʻEna nei. Tei mua atoʻa tō tāvini i te tahi atoʻa tuahine i roto atoʻa i teie tāʻatiraʻa nei. Tā tātou e ui ra i tōna iʻoa, ʻia ora na. E, ʻia ora na, ʻo Nohaʻura Rurua tōʻu iʻoa. E, nō ʻō nei hoʻi vau nō Piha ʻEna nei i Moʻorea. Teie nei, teie tāʻatiraʻa, e aha te matahiti ʻōna e haʻamauhia mai? ʻUa 10 matahiti teie nei te haʻamauraʻahia. Nā mua e haʻamauhia ai, ʻua tupu paʻi hōʻē fifi teie ʻua vāhi tō mātou. ʻUa hinaʻaro paʻi terā hōtēra te tahi pae mai e tiʻi paʻi te one nei roto tō mātou tei roto, e ʻāfaʻi paʻi nā rātou faʻanahoraʻa tā rātou pae tahatai. Mea nā reira haʻamata e mātou e tiʻa i niʻa e ʻaro, e ʻua ʻāmui pauroa mai tō Moʻorea nei nō tauturu, toru ʻāvaʻe mea te roaraʻa terā ʻaroraʻa, manuia mātou. E mea nā reira, paʻi, parau metua, tō mātou parau metua, e mea nā reira e ferurihia ai, ʻaita e fānaʻo te tahi ʻohipa, e ʻōpuaraʻa rahi hoʻi terā nā tōna metua hoʻi nō te faufaʻaraʻa hoʻi te hīroʻa tumu. Te reira te tahi tumu mātāmua e haʻamauhia mai i te tāʻatiraʻa. Te reira, te tāʻatiraʻa, e tāʻatiraʻa haʻafaufaʻaraʻa i te hīroʻa tumu, e ʻia ora, ʻia ora, ʻia ora te hīroʻa tumu, e ʻeiaha paʻi e faʻariro noa e faʻaʻanaʻanataeraʻa, e? Mai tā te tau i te hia ra te mea, te ʻori, nō te faʻaʻanaʻanatae noa, e? ʻAita e taʻa ra, e aha te auraʻa mau teie mau ʻapa. Nō terā, terā faʻanahohia ra, e tā mātou e haere rahi roa, tō niʻa hoʻi parau tamariʻi, e? Parau tamariʻi, e ʻere mea ʻōhie e parau Tahiti ra ia rātou, nō te mea te parau metua e parau Tahiti ra ia rātou. ʻO tā metua e parau Tahiti, ʻaita rā e parau Tahiti niʻa te tamariʻi, ʻaore rā niʻa te moʻotua, e ʻimi mātou te rāveʻa, nāhea, e? Nō terā ia tā mātou rāveʻa, nā roto i te mau mea, nā, pō, nā, faʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa, e? Rā pū faʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa, e ʻere mātou e rave mai te tamariʻi. Terā ia te tahi faʻanahoraʻa. Mai teie paʻi ia taime tā tāua e paraparau ra, tē vai ra te tahi mau tamariʻi i hōpoihia mai te mau metua, i roto i te taime faʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa, e hia rahiraʻa rātou? E haere roa 25 te mahana, e? Nehenehe mātou fāriʻi 30. Teie nei mai terā huru, te hepetoma tā mātou tumu parau, tō niʻa te māʻa. E? Haʻamata ana mai mātou terā taime ʻāvaʻe māti, terā taime haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa. E faʻahope mātou te tumu parau i teie hepetoma, e pauroa te hepetoma, e tunu mātou te māʻa. E? Moni rera, moni rera e tō niʻa te haʻari. Nā haʻapiʻihia e poroporo niʻa te haʻari, e? Te ʻō, te ʻana, te tāviri, e inānahi ra e ʻuru. Haere roa atoʻa mātou niʻa te pātoʻutoʻu o te ʻuru, mea, e haʻapiʻihia te hune, te pāhi, te paʻa, e te mahana tō niʻa mātou te fāfā. Haʻapiʻi mātou, nō te mea te tamariʻi te aha terā mea fāfā, nā rātou e faʻaineine hoʻi tā rātou māʻa. Ananahi e ipo. Voilà, terā ia mau tumu parau, nō te faʻaʻiteraʻa, tē vai ra tā tātou māʻa. Te auraʻa te mau tamariʻi haʻapiʻihia rātou te reo atoʻa, e ʻere nō niʻa iho noa i te parau nō te māʻa, e paraparau atoʻa rā ʻoutou i te reo Tahiti i te mau tamariʻi nei. E faʻaʻitehia paʻi, faʻaʻitehia te tamariʻi, e faʻaʻite atoʻahia te metua, te reo, e ora ʻōna, mea ora ʻōna, e ʻere nō te paraparau noa, e nō te faʻaʻite noa, ʻua ʻite au te paraparau. ʻAita, te faʻaʻite ra te oraraʻa nā roto hoʻi i te reo Tahiti, e mai tā tātou hoʻi ʻite, tā mau metua i haʻapiʻi mai iā mātou, ʻia vai noa te vai ʻāmuiraʻa, e? Pohe paʻi communautaire. Mea ʻo mātou teie nei tātou tō te, ʻo ʻoe haere noa ʻoe e pae, haere mai te tōna pae, e, oti nei, e tō patari atu e pauroa. E, ʻaita te haʻafaufaʻa faʻahou ra mātou, te rave ʻāmuiraʻa te ʻohipa. E, mai terā huru te mau tamariʻi, tē vai ra te tahi mau pū fāriʻi te mau tamariʻi, mai terā huru e tā ʻōtiʻa rātou matahiti, e rave rātou e ono, e vaʻu matahiti, e tē rātou rave terā e toru matahiti. Iā mātou, ʻaita. E rave mātou mai toru haere o te 17 matahiti. Teie nei e haʻapiʻi e mātou te mea paʻari, nāhea e rave nei te mea neʻeneʻe, ʻia haʻuti tōna mea neʻeneʻe, e terā mea neʻeneʻe, ʻia ʻite tōna nāhea e ʻāpeʻe nei te mea paʻari. Hōʻē mai terā tō roto hōʻē ʻutuāfare, Parau teina, tuaʻana, e aha atu, e ʻāmui ia nō te rave i te ʻohipa, nō te haʻuti, e mea rahi terā mau mea mai terā. E aha te poroʻiraʻa nā ʻoe i tō tāua huiraʻatira, nō te mea i teie mahana, e hiʻo noa atu ʻoe i te mau feiā ʻāpī, te rahiraʻa, e paraparau farāni paʻi. E aha te manaʻo tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa, nō niʻa iho hoʻi i te parau tā tātou peu, te hīroʻa tumu, tae noa atu i te parau nō te reo? E tā te mea parau mātāmua, e ʻimi te rāveʻa, e ʻimi te rāveʻa ʻia faʻaiho faʻahou mai te reo. ʻEiaha paʻi haʻamā, ʻua ʻite ʻo mea rahi roa mea taʻata, e haʻamā rātou, ē? Tae ra au i taiʻo noa ʻoe 50 matahiti. Parau ra paʻi rātou e, ʻaita paʻi parau metua parau ia rātou, parau nei tamaʻihia, ē? Teie nei ʻua oti terā tau. ʻEiaha parau faʻahou mai mea mai terā, ʻaita, teie nei, tō roto tō tātou rima. Tē vai ra te tahi mau faʻanaho paʻi mātou te tahi haʻapiʻiraʻa reo Tahiti, taʻata e ʻite i te parau Tahiti, ē? Haere mai nei hōʻē mea vahine, hakata 50 matahiti. ʻUa taʻa hoʻi āna te parau Tahiti, ʻaita rā paʻi matara te parau, ē? Haere rā mai ʻōna, faʻaʻōhie noa hia atu ra e matara mai nei tāna parau, parau ʻoaʻoa roa ʻōna, tē vai ra te parau atoʻa roto iāna. Nō terā rā mea e tepe haere parau, ē? Terā e ʻimi te rāveʻa e nāhea, e faʻaʻoʻo nei mai te tahi, ʻa vaiiho atu te tahi, ʻa parau e, ʻa paraparau mai nā tō tātou reo, riro e hiʻo atu e nāhea ʻōna paraparau nei, ē? Nō terā ia te tahi rāveʻa, e ʻeiaha tō e faʻanaho tō tātou hīroʻa tumu, mai terā i ʻitehia ra teie mahana nō te pae, nō te ʻori, e ʻori noa, ʻori faʻahou noa, ē? ʻAore rā, paraparau faʻahou noa tō. ʻAita rā i ʻite mai te, e aha te faufaʻa mau o terā mau paraparau. Terā te hinaʻarohia ra, terā parau nei nā tō te reo farāni, folklorique. ʻEiaha paʻi faʻahou noa. Haʻapāpū mai terā, e aha mau te auraʻa o tā tātou ʻohipa, ʻia ora paʻi. Te vāhi faufaʻa tā mātou i ʻō nei tāʻatiraʻa nei, e ʻimi mātou te rāveʻa, ʻia manuia pauroa te taʻata. Tē vai ra te mau taʻata, fare haʻapiʻiraʻa, mai te aru fare haʻapiʻiraʻa, tē vai ra te mau tamariʻi, e manuia hoʻi rātou, nō te mea tē turuhia ra hoʻi nā te mea mau metua, ē? E moni tō tā rātou e aha atu. Tē vai ra te rahiraʻa o te mau tamariʻi, ʻaita e mauhaʻa tā te metua. E manaʻo atoʻa paʻi te metua ē, ʻaita ʻōna i ʻite nāhea e haʻapiʻi nei tāna tamariʻi. ʻOia, nō terā rā mea ʻua haʻafaufaʻa ʻore hia te mau metua. ʻAita, tē parauhia ra, ʻaita, ʻa rave, ʻua ʻite mea rahi ʻohipa tā tātou i rave. Te mahana, mea rahi pōpaʻa ʻāfaʻi mai tā rātou parau tamariʻi i ʻō nei, ā? ʻAita e ʻite parau Tahiti. Hinaʻaro ra rātou, nō terā mea ʻua ʻite rātou te peu e ravehia ra ʻō nei, e haʻafaufaʻa tō tātou peu. Terā ia, yeah, ʻāre, ʻa tiʻa i niʻa e, ʻa rave ʻāmui ana e te ʻohipa. Māuruuru maitaʻi. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.